Jotono lamchok sawo rajahani khupo channel de khia mukhe dobin chongpringse Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tonai Bangladesh haktor tini nang buskango khupok ta ke sai kharini chongole 7 Battaalian ni TSR raw tini Bura-Burchuh ro no Ktong Bauh yari mo borowo srai srai ke nang knaya naye tondi yang naibot kami bahini tei tinor kaisa kormosusi hamseng jangmani bongno tai thai mandat ning nang jotono no khulumung yapara ekaka yapar borok jibono to onek no durjo sanatribo ma sawo ma wansago ingke tino proyaso borongno wansok tung bo himano borongno sisa tung bo hani khama khlei ubon bor tinora bongni kisita torok tei je Tripura state akhilni pokhotei oro tini je borok kesangman masimol ni tei nai kesangman bahi kakilanyai abon tei nai kisa borok di kutung rok bitoron cengjakha am tini ketalno khaka hamaya pharo je Tripura state akhilni adongno bo elkano tai tujuli tono bagai borongno somjogoi tono bagai na harum kahamno tubuma bagai bongno betano bekhabanyo hamnung maya faru ge angna ta chamla se bo tining go kaya kemai program malak nang bagai taipna hambai ei media person rongobo program kai malak nang rongobo hambai menung kan jong tabuk Kchangmo Jora Bura-Buri ngeke ok Kchangmo Jora baki katinani abo main jong go makni chef matong nai Kchangmo hoito basi matong nai ngasi ngong nai ngke menung khake jong program tikino bisi tonggong yang je kombol ek bita tongmani jongapno distribute kini hambai teman soko sakram jesimo kumye para brok to kesemani bisingo isimisa pun yok tum ni malingnya ni pikesini sa tinsen betin to joto sini oro final ni sini persen sini dia no hambai maro persen hambai ko te amar sanja forest oni bala khaja tao bo simo yana hamja ke tin sa khati kan no ye mona mono je Kchangmo kisapun kati to ni bro komal dini kisera nai 10 হইতে 12 জন হাইকের রওনা হিমা তঙ্গ যে সামান মতে তো সবলিয়া যে তোমানি বড় বাংনাই আমবাকে পাপলে হামবাই সিনি সেম বিল্ডিং সিং সারনো সারম হাইনি আসা সাইনা আনি প্রত্যেক কর নি হাইকে হামবাই